Jotono no sarik kaham guys stay nok jotono lamsogo ani YouTube channel lo hinge ang tabu buphangni muikhu kholna thangi tongmani hinge muikhu athoki perjak nugui dikhachini le jutolawo hinge abono tabu kholna ni hine oro phaijak hinge norok nai tongdi baksa ki to sino muikhu athoki ri baksa ki to sinia hinge nai tongdi ta norok boma haike per nai di kisa kholi sikra ka Utui cikon ke no cana ni bagi ki kaham thobuta ikor rogo betongo kebang ma te betong iko abo hungkai nogo kholi tu bukhang khumo thaisiga ro kholi tongpuro video khai punugui manliya mobile battery kurei 2% chi ke to bafano nogo thangi punuga nanai iko tubi phaika ke ta bunai di besuk mangkha kebang no mangkha Nogo berpungo kolman ingki jatongo senamjak amo bayamno mix khlai songnai haipono tini recipe le phunuk damano maya saimaliya mobile battery kri current bokri chinyango nge buphangni bo manka nai di ko mo thaisu buphangni recipe punuk makai punugano punumali yang ke